Mancing orang itu sarang dosa, mengganggu orang itu sarang dosa, mencaci orang itu sarang dosa, memfitnah orang itu. kacomato, kacomato kukai mato. Kacomato kukai, kacomato apo? Yo. Mantang mah, Bah. Pabuek songgok ketek tu. Di bawah tu. Ni kacomato, Bah. Alah, boy. Tambah jaleh lagi ni, nah. Ya. Tambah jaleh lagi. Nan bara tu nampak? Nampak langsung, Mak. Alah. Tadi lai. Tantang ma tadi? Pambaleh bara tadi? Pambaleh 17. Oh, sorry. Tu. Tonton tunjuak. Terus awan sampai empuk. So, awan minat. Kan tu. Malah kacomato, ah. Tadi tantang ujuang apo kato tu? Tu. Jaleh ni. Kadang sabik ini. Tu ada awan sampai empuk ni lah. Kalau awan ni, Ya. Nampak lah, alamat tu kan, mana? Ya, syukur dapek. Di sinan dapek. Cek, cek, cek.